Ramadan i kinatulun kanu Qur'an. Shahr, na kapila nalabit sa Qur'an i shahr? Ulan-ulan. Kinalabit nu Allahu Ta'ala sa shahr san sa Qur'an naka-12. Ngintu ka naka-12? Kagina pidtalu nu Allah lu sa Suratut Taubah, "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahra." Boy, boy. Saben-sabenal su bilangan nu ulan-ulan nu Allah na 12 bu. 12 bu i ulan-ulan nu Allah, naka-12 bu na linabit i shahr. Ulan-ulan. Iganat sa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, taman sa Dhul Hijjah. Tu ba su ika-12. Ugaid su 12 a ulan-ulan na da pinataya nu Allahu Ta'ala san ba ya tabia su Ramadan. Ramadan a ngala na kaisa bu manem linabit sa Qur'an. Da den kapayuman i Ramadan. Ka amaika payumanan nu Allah i kapuasa na kena den Ramadan, ka tig nin siyam atawa ka sawm. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ika ba? Hay sekanu a manga taw a banimbenal, pibaliwatanan ku sa kapuasa. Ngala a Ramadan na kaisa bu san sa Qur'an. Da den payuman i lemabit, dikena mana sambayang a nakalabi 80 linabit sa Qur'an, sa da makapitas i sala enggu zakat. Aqimus salah wa atuz zakah. Zambayang ka, zakat ka. Ngintu ka da makapitas? Kagina apia ngin i kategel a taw zambayang, amaika aden tamuk nin na di edzakat, na binasa su sambayang. Apia ngin i kategel a taw zakat, amaika di zambayang, na binasa menem su zakat. Kagina mapayag i hadis, a ya nadtalu nu Nabi, "La salata liman la zakata laha, wa la zakata liman la salata laha." Da sambayang a taw a da makazakat, da zakat a taw a da makazambayang. Ikadua a da papitasan nu Allahu Ta'ala sa Qur'an, kasimba sa Allah, enggu kakalimu sa dua a lukes. Binatya nin sa Suratul Isra enggu Suratul Nisa. U'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Simba kanu, tig u Allah, sa da kapegku, ikalimu nu su dua a lukes. Lu sa Suratun Nisa, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Simba nu su Allah sa di nu mapatumpuki, ikalimu nu su dua a lukes. Uman talu nu Allah i simban, ikalimu i dua a lukes. Nduken? Apia maupis i bias a wata sa kasujud nin, amaika minatul sa lukes, mawatan i ina nengka a wata sa kaludep nengka kanu surga nu Allahu Ta'ala. Kaped a da papitasan na Ramadan enggu Qur'an. Shahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Su ulan-ulan u Ramadan, tig u Allah, i kinatulun sa Qur'an. Ngintu ka initulun su Qur'an? Hudan linnas, ipedtutulu kanu manga taw. Kagina u da bu makatulun su Qur'an na talin su manga taw. Ka amaika ya embitialan su galebekan nu manga Arab paganay, na ya nilan galebekan, amaika magagan embata su kaluma nilan a magingay, pedtagak nu mama. Linabit nu Allah sa Suratun Nahl, ika-58 ka ayat, "Wa idza busysyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Amaika, tig u Allah, ka ya makineg u manga Arab a manga mama, ya pimbata nu kaluma nilan i wata a babay, pegkalibeteng su beneng nilan, taman sa makagus sa ipitas nilan si kaluma nilan, atawa ka aden antu na ya nilan pakiran lun na imatayan su wata a babay. Kagina ya nilan tindeg na babay makapagkaya sa pamilya. Tu ba i tindeg u manga Arab. Na guna makatulun su Qur'an, na linabit nu Allahu Ta'ala sa ayat. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Da mic kan wire nin, na? Su Qur'an ka gamut. Wa rahmah, enggu limu. Paganay san ba, paganay antu a hikmah sa kinatulun sa Qur'an na hudan linnas. Itu sabab sa amplifier. Ikadua, a sikreto a kinatug na Quran, shifa, gamut. Ikatelu, rahmah, limu. Ilay nu ka marakel na i kinatug na Quran. Amaika nia ilen i gamut na Quran a pakagamut. Ka dikena Quran bu i pakagamut ka apia su puasa, a lu ba nakatulun su Quran na makagamut su puasa. Makagamut su puasa. Nia pan di pakagamut i Quran na puasa pakagamut. Ka ngin i amara pakagamut i puasa? Amaika Peter inti na Korean puwede na bagu Korean sa titi na papuasan pan muna. Ngintu ka papuasan? Kagina su kapuasa na gamut. Kanu di kagamut i puasa. Upama ka gagamutan i dalu, dalu ni. Na mara sa lekita i di kagamutan ka ya pan mauli, amaika mauma i Ramadan na pedsakit-sakit. Pangenin ta sa upama tu. Barakat Ramadan. Kita orang ka pedsakit-sakit. Quran. Na nia bu ba i kitab a nurino ka makagit. Iganat tanu i sa di tu sagup a bank ka mala su kapedtawag sa bank na makagipu. Mamakagipu. Ka malikia ka sa dikena kadtalu na manusia ka kadtalu nu Allah Ta'ala. Binatia ni Sheikh Anton uli, paborito ni Bai sa nia sa kebet. Suratul Kautsar. Ha? Paborito ni apa na? Nam nakapili sura. Pinakamarat, pinakamarakel i ayat nin na Suratul Baqarah, ka 280 ka ayat. Suratul Kautsar, ayat. Telu ka ayat nin. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Telu ka ayat. Na ilangun na makaipun. Makaipun, makaipun. Kinadtalu, fasalli li rabbika wanhar. Ngin i maana na fasalli li rabbika wanhar? Sambayang ka Muhammad sa lillah. Wanhar, nanggu kurban ka. Ini no, kurban ka. Sambayang ka sa lillah. Tu ba su pedsambayang sa buka na layak. Wanhar. Kurban ka. Ya nin maana kagkurban. Sambayang ka den muna sa buka, entu pan kagkurban ka. Ka di matarima a kurban sa semumbali ka sa da pan makadsambayang. Entu ba i sarat nin a fasalli, sambayang ka, wanhar, kurban ka. Nauna i kadsambayang entu pan kagkurban ka. Na kanu i kapagkurban. Ika-10 sa haji. Enggal sa ika-1, ika-2, ika-3. Ika-10. Tas mapia. Fasalli li rabbika wanhar. Sambayang ka Muhammad sa lillah, wanhar, nanggu kurban ka. Upama ka, anu man i manga taw, ha? Uman mo may kinapatay na birthday. Pagkalino mo may ginawa. Aden antu i kalipung, ikaharam. Kamasakan ini. Kay kinagawa mga aga. Karena tu palinan su ngala, ka amaika birthday ugaid a Eid Milad. Kagawang tangaw pa man. Pasok ari 7 birthday. Ilay nu a. Aden manga taw a ya mapagel sa kanilan i kapem-birthday. Inunta da matun ka dalil sa Quran enggu hadis. Na upama ka su taw u aden bu ba akal, na upama ka pegkiug ka niya pegkanduri sa uman-uman ya bun a kanduri ka, suportan ku seka. Ugaid na di ka bu san pedtabu sa kinambata sa leka, ugaid na lu nengka itabu kanu pidtalu nu Allah a kakanduri sa uman salgun. Fasalli li rabbika wanhar. Kurban ka. Ka entu i aden dalil sa Quran. Na ilay ka, da matun u ba Kristian a kurban. Ka tig nengka na Muslim inan. Ugaid na aden matun ka Bangsamoro a ka-birthday na Kristian, maitu bu ba i ka-birthday nin. Taman sa aden antu na linawanan pan su Kristian. Kristian, pem-birthday, bibiag. Guna makasudsud i Bangsamoro, apia minatay, ngedak den pem-birthday-an. Subhanallah. Birthday baby. Death anniversary. Bangsamoro niya untang aku. Taman a minatay na untang aku. Ilay nu a. Fasalli li rabbika wanhar. Sambayang ka sa lillahi ta'ala, kurban ka. Kanu ikapagkurban, ika-10. Ika-10 sa Dzulhijjah. Tandurin nu ka ika-10. Langun na ayat anan, uman makaayat na ra. Inna a'tainakal kawthar. Di ba? Fasalli li rabbika wanhar. Ra den menem. Inna shani'aka huwal abtar. Ra den menem. Ya inisugu na ika-10 sa Dzulhijjah i kapagkurban. Bilang ka menem i ra u ikapila sia sa alipan. Alif, ba, ta, tha, gin, ha, kha, dal, zal, ra. Ika-10 menem. Ika-10 i inisugu, ya muna kulimpusan na ayat nin na ika-10 menem sia sa kapagalip. Na amaika ilen ta pila ka kalima. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. 10 ka kalima menem. Amaika isulat nengka i pila timan i huruf a inna a'tainaka al-kawthar, 10 timan. Isulat nengka i fasalli li rabbika wanhar, 10 timan. Inna shani'aka huwal abtar, telu timan. 10 timan bun. Uman i isa ka ayat 10 timan a huruf, entain i makagaga edtalu sa mamba a kadtalu, u dikena saben-sabenal su Quran na kadtalu nu Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Para ka muna makagay samba. Sa namba paborito ni Bai sa a sura, ha? Marakel menem makagay, kung kana kasulat ku na, labi pa datus. Ugaid na di ta magaga kumua na mbitiala, kagina ya mapia pelako, di ta pakasulat ku ba, panun antu i kapakua. Ka namba inna a'tainakal kawthar, nakapat ku menem na labi tikap. Nakapat ku na labi tikap. Inna a'tainaka, turun, al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka. Turun, nakapat. Itu ka nakapat. Nun, nakalima. Alif, naka-10. Ain, nakaisa. Ngintu ka maitu i kina-arrange su nun na nakalima, su ain, su alif na naka-10? Uman-uman isa, guna bangagi nu manga ulama, uman i satiman a huruf, aden makagay pun a makambilib ka sa Quran, saben-sabenal kadtalu nu Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu na aden i kapem-birthday. Ka san antu i sa kakurban. Aden antu penggreet-an ka, "Happy birthday." Ibawis ku seka i marakel i birthday a mauma nengka, ka endu kalibu-libu i kasia na dusa nengka. Ay, ikaw na ibawis. U pegkiug ka, pegkanduri san nin. Kena nin i pidtalu nu Allahu Ta'ala. Na ilay nu a. Quran bu ba nin i pedtutu sa lekitanu. Ugaid na ya problema apia ngin ka apia na kambitiala sa Quran. Kaginan, Bads, kaginan. Di bu makangguna sa lekitanu. Na ya problema, u di pakangguna i kapembitiala sa Quran, tanuri ka. Ka uman-uman pedserpis na, pedsiken ka sa ngali na kubur nengka, pengganat ka manga gansi sa liwawaw na dunya. Katawan nu ngala ku ta umul tu, 67 ku. Ya kajadi. U sumubaya ka den san ba, na bonus. Sia guna na kumu sa pat ku, na kayami ku. Na san sa Merapong, kayami sa puya guna ku po. Na ya pinakamapia a taw sa kapagiseg a umul na emban pegkadakel i simba nin sa Allah. Labi-labi ren a pamakuti ka i timpu nu Ramadan. Enduken, upama ka ilen ta i hadis, na kagina tig nu Nabi, kauma na Ramadan ba nia, never napunas tanan su dusa. Never napunas. Ramadan ila Ramadan, mukaffiratun lidh-dhunub. Su Ramadan a naipus na enggu Ramadan saguna, never nagupul su dusa. Asal na da ka makandusa kanu dusa a manga sia a dusa. Na upama ka nagupul i dusa, na ngin a ikadua, aden pan sia ba bonus. Satiman a magabi, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ilay nu ba? Dikena ya pidtalu nu Allah i Lailatul Qadri ka alfi shahr. Ka ya nin pidtalu khairun. Sakagibu antu a Lailatul Qadr ya pan mu. Ya mana kena 1000 ulan bu. Ugaid ya pan mu ku na ka-1000 ulan. Ngin namba na ka-1000 ulan na? U makagaga ka edsambayang sa 1000 ulan, sa di ka den tembu, na di ka den keman, na di ka den menda, na ka-1000 ulan na da katulug, na ka-18 lagun amaika mbitian su lagun, na entain i taw makagaga sa 18 lagun na edsambayang sa di den pegkan. Sa naka-18 lagun. Edsambayang sa di den temulug, sa naka-18 lagun. Edsambayang sa di den demegka, sa naka-18 lagun. Upama bu ka magaga nengka, ya pun temi satiman antu a Lailatul Qadr, asal ka nasugat su kinambantay kanu Lailatul Qadr. Ha? Masaya kira bonus. Na ilay nu ba i manga Arab. Ka di ba na sia mapayug amaika mauma i Ramadan. Ka ya nu kanyu na liu pan sa kanu kapebpuasa nian na magapas pun sia makabuka. Enduken, pegkuan nian su hadis nu Nabi. Entain i taw a makapabuka nin su taw a mipuasa lu kanu kapedserepas nin. Ha, dikena ya kapapembuka nin mautu. Ugaid tig u Nabi, man fattara as-sa'im. Ha, entain tig u Nabi i taw a pinabuka nin su manga taw a mipuasa kanu kinaserepas nin, aden pahala nu napabuka. Ha, aden pahala nu napabuka, ngintu, maitu ba i sa pinabuka nin? Di. Ugaid a hadis anan, na aden pahala nu napabuka, a ngin den a kapia na pahala, ka uman makapabuka ka sa sakataw, satiman a puasa, entain namba a puasa, pamilin den tig u Nabi, endu i pinakamapia i kinapuasa nin sia sa dunya kanu entu ba a gay, ka entu ba i kakua na pahala nu taw a napabuka kanu taw a mipuasa. Dikena ya nin maana i mapabuka aku na endu i pahala nin, maitu ba i pahala. Mistake intu a, mistake. Ugaid a ya bu kapahala a napabuka na endu i pinakamapia i kinapuasa nin kanu entu ba a gay, na maitu ba i ibagay nu Allahu Ta'ala a pahala kanu taw a napabuka. Ka upama ka ya inggay nu Allah, pinabuka ku ini na endu i pahala nin, na maitu ba i makua ku, problema. Karena entu rata di mana Allah i puasa nin na. Na makasakit. Ugaid a ya nan pidtalu a makua nengka a pahala, u nakapabuka aku nengka, na kesa aden pahala na taw a napabuka. Sa ya nin pahala na endu den i pamili nu Allah i pinakamapia i kinapuasa nin kanu nagabian, ka maitu ba i pahala nu taw antu a napabuka. Dikena lu i pakakuya sa entu. Karena entu na ya nadtalu nu Nabi sa entu i mipuasa, rubba sha'im laisa lahu jaza'un illa al-'atas wal ju'. Ngin na kadakel a mipuasa, da pahala nin, ya tabia na gutam mambu sian atawa ka naubu sian. Karena entu na amu su kabelibak. Di da ka mambelibak ka puasa. Ay, di ka tabelibak tu ge, buya bitan ka. Ay, di ka mambelibak ka puasa. Itu rumah. Na, ilay nu a. Ya den pinakamapia a wata. Saguna 15 den, 15 na Ramadan. Na ya pinakamapia a wata makapasawit nengka si ama nengka si ina nengka kanu kapianan u Ramadan. Sa panun i kapasawit ku kani ama ku ina ku lu den sa di ka makubur? Pasawit ka bu sian sa kanduan. Sa ngin, katawan i kandua ba na. Kadtalu na wata bu sa tig nin, ya Allah, ampun ka si ama ku enggu si ina. Timpu na Ramadan, mabisa su dua. Ikadua, mabisa su dua nu wata. Ka namba i nadtalu nu Nabi, waladun salihun yad'u lah. Hadis Abi Hurairah, rawahu Muslim. Amaika su wata i endua a wata a mapia. Salih. Taliman nu Allah sa ya talu nu wata, ya Allah, ampun ka si ama ku enggu su ina ku. Ugaid bu nu wata, pakageram si ama si ina. Sa ngin i madtalu ni ama ku si ina ku? Ya Allah, ngin i galebek ku lu sa dunya? Ka enduken ka inipili nengka saki, ipedtangka ku nengka sa naraka, pebpulu i pangkatan ku lu sa surga? Ngin i talu nu Allah? Namba su manga wata nengka a ipapagampun nin sa laki su dusa nengka, pedtaliman ku su dua nilan sa itangka ku seka sa naraka, ipulu ku i pangkatan ka lu sa surga. Ilay nu i kapia nin i wata. Pira ya problema, na aden antu na suluk sa ya nin bu katawan na paumbal sa wata. Di nin katawan mapatid i inumbal. Na ya tami-tami nu pamangumbal. Apakara lima rupa-rupa. Di ba ba? Mga lima rupa-rupa nga wata. Na ilay nu. Pamatut tanu sa maya, labi sa pugay na sama. Entain i makapegang, pegang den. Da ka magay sa ulan-ulan. Sambi ka labi sa puan ini kali pendanan. Ka mapia pan ka pon pakasambi sa dunya, di ka pon pakasambi lu sa gay. Katawan ka enduken? Aden isa a mama a linemuk kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, Rasulullah, minuka aku. Tig u Nabi, musafir ka ba aku? Ka tig nin, dikena. Tig u Nabi, pendalu ka? Tig nin, dikena. O na tig nin pan, na minuka ka den? Tig nin, uway. Guna makaganat su Ramadan, tig u Nabi, "Hey, mama, sambi ka sa puasa ka sa 3 ulan." Guna makapuasa su mama sa 3 ulan, linemuk kanu Rasulullah. "Rasulullah, naipus ku den sa napasad ku sa 3 ulan." Tig u Nabi, "Puasa ka pan uman sa 3 ulan." Ganat i 6 ulan. Guna mapasad u mama su 6 ulan, linemuk menem kanu Nabi. "Rasulullah, napasad ku su 6 ulan." Tig u Nabi, "Puasa ka pan sa 3 ulan." Ganat i 9 ulan. "Rasulullah, nginan ka satiman bu antu na ngin i kapakagaus den sa 9 ulan i kapedsambi ku?" Tig u Nabi, "Puasa ka." Guna pebpuasa, ganat 9 ulan, mimbalingan su mama. "Rasulullah, 9 ulan i napuasan ku sa satiman bu antu, ratu kapuasa." Tig u Nabi, "Puasa ka pan sa 3 ulan, ganat i 9." Ya nin kinagaus 10 ulan, na mapasad u mama i 2 ulan, minatay su mama. Guna makineg u Rasulullah, "Rasulullah, minatay su mama a pinapuasa nengka, naka-10 ulan i nagaga nin, da nin magaus su 2 ulan a ganat i 9." Ngin i talu nu Nabi? Idsapa ku kanu Allah, antu ba i kuan ki Muhammad, entu ba a mama, 1000 lagun pan i nasama a kasambi nin lu sekanin manambi sa lud u naraka. Basta-basta ina. Na entu tekawan ka pembatal i puasa, subhanallah. Makalila sa ginawa. Enduken? Pamakut ka man. Ngin i sabap nin? Makababa i Lailatul Qadr, di tanu katawan. Ngin i maana na namba i Lailatul Qadr? Lailatul Qadr, magabi a kapembudget. Ngin i pembudgeten? Ngin i karakel nin a manga taw, nia bu ba i mauli a kapuasa nin, ka di den pakagaus sa temundug antu a Ramadan. Na di tanu katawan entain sa lekitanu i maka. Apia aden bun sia, bangenin ku bi kena saki. Jadi kita pun. Bali, bagukulen pan sambi kuana, te makagkaluma sa dua kataw. Maitu. Na, ibagukul sa maka makagkaluma, te di makagkaluma pan. Kena ka ipangeni aku nengka bu. Aria, di mapakay. Entu kapenggeram ta sa kapedtun na Lailatul Qadr. Dikena ya nin maana i kapasad ka tarawih, na tig nengka gemeram aku. Di, mapakay temuk ka. Sakali kageram na manga yuki gay. Enduken? Nampan kapembantayan. Kagina pembabaan sama su Lailatul Qadr. Katawan ka, Lailatul Qadr nakatelu bu linabit sa Quran. Kanu rin nakatelu bu. Da den palabit nin sa nakapat, nakatelu bu. Sa ubas sa Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Nakatelu. Guna bagistimetan nu manga ulama, tig nin nakatelu nalabit su Lailatul Qadr. Pila timan i huruf a Lailatul Qadr? Lam, ya, lam, ta, alif, lam, kaf, dal, ra. Siaw timan i huruf a Lailatul Qadr. Na katelu bun a labit i Lailatul Qadr. Na ngin i pidtalu nu manga ulama, nine a huruf a Lailatul Qadr, i times 3. Enduken ka 3? Ka nakatelu bun a labit. Bali tig nin 9 times 3, 27. Bali lu a mapan tig nin sa ika-27 nu Ramadan. Ha? Apia nu kanu ba gunut a kapakay. Apia nu kanu ba gunut a kapakay. Na ilay ka, u makabatia ku sa Quran, ka nia menem mabe problema. Su naipus a Ramadan na di makabatia. Nu mamun i Ramadan na di makabatia. Ingat ka pagumangkok. Nia ba sa me, endan a me sa Quran be nia be, bisa jak makabatia. Oke, endan nia be sa Quran tu, tataw na isa putut lagi pembuat ini. Ilay nu ba i kabian a Quran. Bilang u pia timan i huruf a namba i Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Taman sa salamun hiya hatta matla'il fajr. Bilang ku pila timan i huruf nin. Kagina namba i kinatun na Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Katun namba su Quran sa Lailatul Qadr. Bilang ka kumu pila timan i huruf nin, iganat sa alif, nun, alif, alif, nun, je, le, nun, alif. Ka ya karakel a huruf nin na 114 ka huruf. Ngintu ka 114 ka huruf? Kagina su Quran na 114 ka surah. Ha, asal manatabu i kinatun nin sa Lailatul Qadr. Ilay nu ba i kapia nin? Apia su manga huruf na pakatutuyu sa kanu taw. Na di magaga pembitiala i kapianan na Ramadan. Na entu ba, uman den puasa pembitialan bu i kapianan na Ramadan. Ugaid na lu katimu kanu hadisul qudsi. Ngin i pidtalu nu Nabi, ngin i pidtalu nu Allah kanu Rasulullah? Kullu amalu bnu Adam lahu illa shaum. Ya muna galebek a tuku ni Adam na lekanin. Kadzahada, kadsambayang, kadzakat, kadzagi, kanjihad, kapangaluma, kapanadaka, lekitanu binambayang. Nia bu dikena lekitanu kapuasa. Enduken? Ngin i pidtalu nu Allah, tig nin, fa innahu li. Ka laki namba i puasa. Wa ana ajzi bih, ka saki i pahala nu puasa. Ngin i maana nin? Sabap sa kasela na pahala na kapuasa di kagaga pembitiala, kinaku nu Allah, ana ajzi bih, saki i pahala na puasa nu. Ngin i maana nin? Amaingka tinalima su puasa, ya nengka gakua na su Allah. Na amaingka makua nengka su Allah, sabap sa kapia na kinapuasa nengka, ya nengka pan di gakua su surga, apia su minumbal sa surga na gakua. Ha? Allahumma amin. Ngin na kapia a ya nengka makua su Allah? Enduken? Ya na mapia. Katawan nu ngin i taman a kapia na surga, umana bu ka nagumul den su taw sa 1000 lagun sa dunya, sekanin den i pinakamapulu sa nguni position nin. Sekanin den i pinakakawasa kanu naka-1000 lagun. Da sakit, da problema nin, da muna kiug i nakakua nin kanu naka-1000 lagun. Upama bu ka ipabisita lun i surga sa 1000. Enggay su 1000 lagun a kakawasa nanggu kapia na katamanan sa dunya, bakuayan nin su kapianan ku dunya, sa ya nin temu i 24 oras bu lu kanu lurung nu surga. Sabap sa kapia nu surga. Ha? Enduken, nia ba mapia sa surga, nia ba bantangan ta, nia mapia sa surga manga babay. Benar. Babay ba? Mapia sa surga. Katawan ka, katawan babay. Pedsambayang su Nabi, endaw i kabelengi nin maya, bay. Midsalam, assalamualaikum. Tig nin, endaw i lemurep san, bay? Tau na su. Guna nian magilay, ya nian nailay na si Abu Dzar, bagugutan nin i bungus. Kena kapasar a magabras. Isa menem a magay runa, pedsambayang su Nabi, tig nin, entain a lemurep san bay muna? Tau na su. Sekanin den menem. Su ikatelu, tig u Nabi, entain a lemurep san bay? Tau na surga. Sekanin bun. Guna nin makineg i entu ba, kinua nin su pedang nin ka minjihad. Da makagaus sa mautu na sahid sekanin. Na ngin a talu, Rasulullah, panun antu ka natalu nengka i tau na surga sekanin? Ngin a talu nu Nabi? Napataginep sa laki i babay, bidadari. Ya nin ngala na si Radiyatan. Antu ba a babay, tig u Nabi, na ya taman a kanisa nin. Umana bu ka sinugutan nu Allah sa su kingking nengka patulunan nin bu sii sa dunya, da matun a mawag i palas nin, nanggu da matun a maug, nanggu da matun a madu, sabap kanu kapia na kingking i Rabiah a babay. Isa a babay a taw na surga, babay a bidadari, na entu ba i kagkaluma nin, ugaid i kagkaluma, ya tabia, ya nin makasunggul na su nyawa nin sa entu ba kinasakit. Inu ba i kapia nin? Na sia sa dunya nia, bamitar na puna sa manisan a puna kene. Ugaid pegkatua. Babay sa surga di katua. Baik. Babay sa dunya, ya, minta mana ipanapi nin. Na ya nin kinagkatua na tu linamiu. Ka apa ka beraka minamu malian itu. Na ya tu ya bagapas ni babay antu lu sa surga. Ha, mapia pan i babay antu sa surga. Katawan ka azwajun mutahharah. Manga kaluma a suti. Endu kasuti, apia su tuku na kemeli nin da nakakembilun a ped a mama, ka ya bu pakakembilun na su mama a kaluma. Kena mana babay sa kini tabia. Wa, da ged matun taw a suti ka suki na manga mama ni kapagkatusi. Baik ka ba na yan? Na nia ba i kapia na nakatulun i Qur'an, enduken? Da pan makatulun i Qur'an, na ya galebek u manga babay na banukayan a papedsusu sa manga wata. Ka entu ba su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka nia ba i pinakamapia a ngala, Abdullah nanggu Muhammad. Manga mapia nia ba ngala. Enduken? Allah, ngala nu Allah. Muhammad, ngala a pinataya nu Allah, nanggu mapulu a benal i pangkatan nin a mama si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ya taman a kapulu na pangkatan ni Muhammad, ka ya pidtalu nu Allah, "Wa rafa'na laka dhikrak," inipulu nami i bantugan sa leka Muhammad, uman mayabit su ngala nu Allah makamung si Muhammad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inu ba? Mapia i ngala i Muhammad. Ugaid saguna bininasa. Ka marakel i Muhammad a guna pejil. Sida Muhammad. Inu ba? Na ya nu kani pinapulu nu Allahu Ta'ala sa ngala ni Muhammad. Pila timan i ngala nu Allah? Pila timan i ngala? 99. Amin ngala nu Allahu Ta'ala, 99. Ingkana sa ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus. Aman. Pulimpusan. 99. Ngin i ngala u umul ni Muhammad? Puget nin sia sa dunya? Na 63 na bun. Gamit kami sa calculator. Ka 99 a ngala nu Allah, i-times nengka 63, a namba i umul ni Muhammad. 99 times 63. Ngin i ngala nin i natija? Ya nin natija 6,237. Inu ba? 99 times 63. 99 a ngala nu Allah, 63 na umul ni Muhammad. 99 times 63, pila? 6,237. Ngin i katuntu na 6,237? Su Allah, minanggay sa Qur'an lu ki Muhammad, aya karakel a ayat nin, 6,237 ka ayat. Pas. Ha? Di magaga. Yes. Na, nin dua, di magaga. Upama ka mabitiala i makajari sa Qur'an, umana i kapagimbenar tanu kanu Allah. Na ilay nu a. Guna pembatas Rasul kagina su Nabi, na ilay nu upama. Su Nabi, na matag na talu i 63 lagun, na natawan nu Allahu Ta'ala sa Qur'an i 63 lagun i umul nin. Da pan a bedtuan nu Allahu Ta'ala i nia nin bu kauget na maya 63 lagun, ha? Da mayabit sa Qur'an. Ugaid na nia nin nabit sa Qur'an, kapagimatay nami sa leka Muhammad. Ngin i pidtalu nu Allah, pagan-paganay, nakatelu bu nayabit sa Qur'an i natawaffayannak. Ngin i maana na natawaffayannak? Kema imatayan nami sa leka Muhammad. Na ika ka makajari ku binamba natawaffayannak. Enduken? Natawaffayannak satiman na lu san nayabit sa Suratu Yunus. Natawaffayannak ikadua na lu nayabit sa Suratur Ra'd. Natawaffayannak ikatelu na lu nayabit sa Suratu Ghafir. Ika makajari ku. Ngin i pidtalu nu Allah sa Suratu Yunus? Wa imma nuriyannaka ba'dalladhi na'iduhum aw natawaffayannaka. Aden ka Muhammad a ipili nami sa leka su siksa a inipasad ami. Aw natawaffayannaka, atawa ka imatay nami seka. Kinadtalu nu Allah sa imatay nami seka, ikatelu bu na labi. Paganay Suratu Yunus. Iganat sa Suratul Fatihah taman sa Suratu Yunus, ika-10 ka surah su Suratu Yunus. Kanu rin, okay, ika-10. Ikadua a natawaffayannaka na lu sa Suratul Ra'd. Iganat sa Suratul Fatihah taman sa Suratul Ra'd. 13 ka ayat man, 13 ka surah man sa Suratul Ra'd. Bali papamagumana ka, 10 umanan sa 13, 23. Ikatelu a natawaffayannaka na lu sa Suratul Ghafir. Iganat sa Suratul Fatihah taman sa Suratul Ghafir, ika-40 su Suratul Ghafir. Patatampung ka, 40, uman ika-13, 53, uman ika-10 a Suratul Yunus, 63. Entu ba su Nabi na naka-63 lagun i umul nin sa dunya. Ilay nu upama nama. Ngin a kapia? Upakasulat tanu sia ba i la ilaha illallah. Bilang ku pila timan i hurup nin. Ka-12. Ngintu ka-12? Kagina tig u Allah, "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahra." Saben-sabenal su ulan u 12, saguna 12 ulan. I maana nin, amaingka di madtalu su la ilaha illallah sa kagabian bu, na embaba su langit ka malupet den su bumi. Upama ka ilayn ka isulat i Muhammadur Rasulullah, ya timan i hurup nin. Muhammadur Rasulullah, ya karaki a hurup nin na 12 menem. La ilaha illallah 12. Muhammadur Rasulullah 12. Amaingka pagtampung nin 12, 12 pila? 24. Ngintu ka 24? Ya nadtalu nu Nabi, entain i taw a edtalu sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ikhlas kanu niyat nin, inampun nu Allah su dusa nin kanu naka-24. Ilay nu i kapia nin. Na su Rasul sallallahu alaihi wasallam, guna pembata, katawan nu bun entain i ina nin? Ya, pagkahadja manga artista. Igira su Nabi a di nilan pagkahadja. Su Aisyah, katawan nilan i ina nin, ka tig nin si Mary. Di papedtalu i Maryam. Upama ka mambitiala ka man a nia ba i Suratu Maryam, na apia Kristian i makabatia lun, makapangimbenal sa Qur'an a kadtalu nu Allah Ta'ala. Ka seka makagip pamenem ba a surah. Suratu Maryam. Umay sa timan dala surah a pakagip lun a di masupama a makagip. Ka ya paganayan na Suratu Maryam na ayat, kaf ha ya ain sad. O, ba da maana na. Ugaid na nagaga mapambuat u manga ulama ngin i kanan i manga hurup. Na ngin pan. Guna pembata su Nabi tanu, a ya nin ama sa mana si Abdullah. Marakel bun a mana i panggunga sa guna Abdullah. Bininasa kami si Bro. Na ya nin ina na si Aminah. Ikapian. Bro. Maindua tutulan. Di tanu nian mabendali i kinapanutu sa kinambata. Ugaid na guna pembata na kinua ni Abdul Muttalib a tuan. Ka iniludep nin san ba sa Baitullah. Ka initunggul nin ka ya nin pidtalu, ya ku ibedtu sa nia ba a apu ku na si Muhammad. Para Muhammad. Na katawan ka, aden manga babay a bagukit na magkura sa unta. Antu a babay na banukayan sa papedsusu sa wata. Na maya da makapasusu ki Muhammad. Na maya da, kagina da miskinan, da napasusu. Aden babay a ya nin ngala si Halimatus Sa'diyah a tiyur i unta nin. Antu ba i galit. Antu i manga mapia gid i kabulakon. Na maya Halima pasusun ka nia a wata. Tig i Halima, imbitiala ku si kaluma. Guna nin pembitiala na namba miskinan a benal a babay si Halima. Na ngin i pidtalu nu kaluma ni Halima, tig nin pasusu ka den, ka apia na pakaenggay nian sa lekita, di ka aden makangguna nin sa lekita namba a wata. Na ya paganay na gay pan ni Halima. Na guna nin pegkuya su Rasulullah, na paganay na kanu ni Halima na di sekanin kasugat a mata na senang ka pegpayungan silan na gaw. Guna ibageran ni Halima lu kanu unta na katidtu su kinalakaw nu unta a tiyur. Guna makauma silan lu kanu walay, na ya nagay pan ni Halima magabi a benal na di malibutan kagina pedsigay su bia su Rasulullah. Wata pan a ito. Ikaped a nagay pan ni Halima, Na pasusun nu Halima lu kanu biwang a susu na di semusu. Ugaid na umengka pasusun lu kanu kawanan na semusu. Kagina manaut pan na nailayan sa dikena kalimbutan. Tabuyukan tu bu i kawanan na entu bu ba kawanan. Na ngin pan i kaped a problema, da pan makatun san tu i Qur'an. Manga babay i banukayan a papedsusu sa wata. Saguna nakatun i Qur'an. Aden pan babay banukayan. Uy, kena wata i pedsusu ka. Kapait ka. Benar, benar. Katawa nu. Pait naman. Na eka. Guna mana pedtugan nu sa kambing. Eka bapa na mana tama. Wata pu, pedtugan nu sa kambing. Katawa nu i kambing a pedtugan nu ini 1,300. Na dana. Na apia endaw mukit su Rasulullah, mana pepariba. Kayu mamukit su manga kambing. Na apia endaw, na di manatap. Ya tabia kemua pan su Nabi, lu ped nin, dulit su manga kambing. Ya bu lemuren na endaw i kayapen nu Nabi, entu bu ba i lemuren lu kanu pedtedtaden nu Rasulullah. Ngin i maana nin, amaika disiplinado su leader, disiplina bun mambu su pegkamayan. Ugaid na amaika da disiplina na pegkamayan, apia di nengka gay su leader, tanda sa da disiplina nin su leader. Tabata. Na ilay ka. Tig i bapa nin a si Abu Talib, Muhammad, da ka san pagmiga sa manga kambing ka aru aren ka. Ka apia endaw miga su manga kambing, a lu mamiga. Na ngin i tig nu Rasulullah, tig i bapa, inisalit sa laki i kambing a. U aden man ku na kambing manan, amaika padtaren ku na endaw ku kumua sa ipanambi ku. Ugaid, amaika kanen silan na alimaw, bagu mabinasa na alimaw, saki muna i binasan nu alimaw. Ilay nu ba? Ngin i maana nin? Ya besen mapia a leader, amaika critical sekanin i mangunanan. Amaika mapia, katangguli ka a leader. Saguna, sabap sa kena Islam, u critical, ya pedtawagan na bipat. Bipat. Maitu i panandung. Na amaika maya ba na pinanegkaw, tig i tawagi i pulis a. Kay paseri kanegkaw na. Pila intu ba pinanegkaw, 40,000 i agan na kabaw. Pinanegkaw na pulis. Subhanallah. Oy, pulis, imam ka. Nuken, 40,000 i banayaran antu a pinanegkaw. Inunta kamu sinamugu sa leka, kena 40,000 i tinegkaw nin. Ngin a kena beri kapetibakan. Fight. Pila? 40,000. Ne, pedsugu na nin. Milyun i tinegkaw nin. O namba i kapetimbaken ka. Lu ka pan i pegkaw sa 40,000 ba, na milyun. Ya ba tinegkaw nin. Sa ya pedsugu ka masaya ba tinegkaw nin. Kaliru sa ginawa. Na maitu a tutuan su Rasulullah. Na katawan nu. Benar makagawa sa 25 lagun i umul nin, minapeli sa galebek. Endaw minapeli? Lu kanu Khadijah. Mercedes. Na katawan ku niya ba si Khadijah, sobra i kakawasa nin a babay a. Ka ya nin ngala na Khadijatul Kubra. Ngintu ka nakagawa sa Kubra i binedtuan lun? Kagina pinakamanisan a babay. Pinakakawasa a babay. Pinakamatulang a babay. Na ngin i pidtalu ni kuana, ngin i pidtalu ni Maisarah, tig nin, Khadijah, mangeni ta sa makanggalebek siya sa lekita ka di aku peggaga. Ka upama ka bilangen su kakulitan ni Khadijah, na di magaga pembilang sa gagatu bay. Di kakawasa nin a babay. Kena mana saguna. Katawan ka i karakter manager, u kakawasa nu Khadijah, ya bi magatos i manager. Na guna tig nin, tenga na matun ta tig nin, aden anan mama ya nin si Muhammad. Na tig nin, kuana tig nin, Maisarah, na magan-dagan ku, ugaid na tipa-tipa si Muhammad, ngin tig nin kasaligan, ku kasaligan, na nan ba i tota. U di man kasaligan, na makasali ka pandagang na magan. Tig i Maisarah, uway. Unar na siya pendagang, pagkagaling ta tudu ka na kauli siya. Tig i Khadijah, di ba tari Maisarah, ngin i ki Muhammad? Tig nin, Khadijah, marakel i inilay ku ki Muhammad, a da ku mailay siya sa ped a mama. Tig nin, mbay ni ba. Kay sa tig nin a nailay ku tig nin Khadijah, di kayawan, kabagatapan kinagama. Na su kapasang a kambitiala nu Khadijah na kakalma. Tig nin, niya ba mama. Tig nin, ngin i kaped? Kami, basta di bagi, malini. Na tig nin, ikaduwa nin ku tig nin Khadijah, guna ka tig nin bagukit i niya ukitan na manga kayu tig nin a nuget den, minggepuk kanu matay den, guna bagukit si Muhammad a mitunas. Ana nakadtawa si Khadijah. Na tig nin pan i ikaped, guna ka tig nin bagukit tig nin sa liwawaw sa iget, na nuget den intu tig nin minilat a iget, guna bagukit tig nin si Muhammad na sinemepet su manga pul. Da makatigkel si Khadijah, inadtalu nin, "Maisaratalu ka ki Muhammad i pangeluman aku." Mana mapakay. Mana mapakay na buluntar ku sa. Asal ku na bukan senior. Ay, aku. Nakataw. Nalagu si Khadijah lu kanu bapa nin a si Naufal. Anya ba si Naufal ba anya ulama. Tig u Naufal, "Ngin ba Khadijah pagkulan ka?" Tig nin, "Bapa, aden tig nin a talu ni Maisarah sa." Tig nin, "Ulan ba manudtula." Tig nin, "Khadijah, amaingka kena pendalebut tig nin si Maisarah, kena mawatan a manggula i si Muhammad anan, na nandem ba i Nabi." Minuli mamagaya si Khadijah sa pagulian, sa pian a ginawa. Taman sa linutan nya sa Baitullah kapedtawaf. Sa ya nin bu ipedtawaf, "Ya Allah, amaingka Nabi si Muhammad, di aku nengka bagimatay, ya tabia maktel makupan sa ka." Ka ya mana sa kanu manga babay, mapakay na sa maga i Lailatul Qadr. Ndua ka, "Ya Allah, u makagkaluma aku ya nengka ipagkaluma sa laki na su mama a makapananggit sa laki sa katuntul ku kanu surga nengka, ya Allah." Ngin i pinggula? Guna makatulug si Khadijah sa gutem nanggulugat. Ka taman a kinainabi na di makatulug. Na ya nin kinagedam na mapita, endu kinasebang a senang na nagkulian si Khadijah. Na lagu mamagayas lu kani Naufal, lu kanu bapa nin a ulama. Tig i Naufal, "Ngin a Khadijah kapagulian ka?" Tig nin, "Bapa, tarjum ka pan i taginapen ku kagina gabi, ka basi meped den tig nin matutung i langun a kakawasan ku." Tig nin, "Enduken?" "Pidtaginep ku kagina gabi a naulug i senang, lu naulug kanu ludep u walay ku, da katung ku a malibuten, ka apia saki tig nin na ipeng aku na maitu a kinasalitaw." Da pan makapasad si Khadijah mamanudtul, nakatindeg si Naufal, ka nakatakbir, "Allahu Akbar, Khadijah, idsapa ku sa Allah, di ka matag matay, ya tabia kaiganan a Nabi i namba i ludep u walay." Ino ba i kapian? Na maitu a tudtulan, taman na nakakawin sian, kena mana kapagkawin saguna, manga tupu na ratu matati. Pedsenggunian pan antu ni sa tarpaulin a, pegkatupi untang u sa saka untang u pan. Orang ko aku kalian a pegkalian ka sa ratu man i kakawin. Intu ka papedtapir na pegkawin, apia pegkawin na haram a pedtapir, ya tabia kawin pan muna su mama antu pan i pakawin su mama. Saguna, pamagkalian sa matati ka tupu na ratu. Kakana sa tarpaulin a. Pegkakep i babay, ulian su mama i pegkakep. Kakauntang u, ya nin gaguma sa kauntang u pan. Na kagina ka mauma endu intu, pangenin tanu sa Allah. Sa nia a kinambitiala tanu kanu panduan nu agama, makaamung sa listan tanu kapegkauma tanu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ika-15 den saguna, na misendaw, ika-17, antu ba su anniversary menem a kinambunuan nu Nabi sa Ghazwatu Badril Kubra. Ha? Ika-17 na misendaw, ika-17. Namba i anniversary na kinambunua, pagampaganayan a kinambunua nu Nabi, 300 bu sian, ya nin nakontra na 1300, nepri tinabanan su 1000, nakabiag sian sa 70, nakapatay pan sian sa 70, sabap sa kinagkadtar nu Allah Ta'ala sa lekanilan. Kagina ka maitu, sia tanu bu tamanan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.